Hello everyone, I am Dr. Priyanka Gupta. Pregnancy is a special journey of 9 months in any female's life, and the safety of mother and baby are of profound importance. Today, let us discuss about the danger signs in pregnancy. All the patients, all the expecting mothers take regular consultations with their gynecologist, but they should be mindful of some signs. If they encounter, they have to report immediately to their gynecologist. The first and foremost is vaginal bleeding. अगर पूरी प्रेगनेंसी में कभी भी आपको vaginal bleeding होती है, you have to directly talk to your gynecologist and reach out. Early pregnancy में it can be a sign of abortion or ectopic pregnancy, and in later pregnancy it can be a sign of placental separation or a low-lying placenta or sometimes also a delivery. Now next comes abdominal pain. Any pain during pregnancy has to be reported. If it is mild epigastric pain, it can just be a gastritis. लेकिन अगर ये सिवियर है और रुक रुक कर हो रहा है या लगातार हो रहा है और नीचे की तरफ हो रहा है, you have to go to your gynecologist, and most of the times you have to get an ultrasound done to know the reason of the pain. Third is leaking through vagina. A watery discharge on which you have no control is called leakage. This leakage can be the leakage of amniotic fluid and has to be checked by the gynecologist. If it is before term, it is called premature rupture of membranes and has to be taken care of. Now, in the fourth sign, if you have acute severe headache along with swelling of your legs, body parts or blurred vision, ये एक साइन हो सकता है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन का. सो अपना बीपी तुरंत चेक कराएं और अपने गायनेकोलॉजिस्ट से बात करें. Then the next is reduced fetal movements. A good fetal movement count is a sign of a healthy baby. किसी भी दौरान आपको अगर लगे कि मूवमेंट्स कम हो रही हैं या आपको नहीं फील हो रही, आपको तुरंत बात करनी है और अपना चेकअप कराना है to ensure that your baby is fine. An episode of high grade fever also needs attention. आप तुरंत अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से बात करें, वो आपको कुछ टेस्ट बताएंगे और आपको फीवर की अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट देंगे. आप सेल्फ मेडिकेशन ना लें और उसको प्रॉपर्ली इन्वेस्टिगेट कराएं. ब्रीदिंग डिफिकल्टी ऑल्सो नीड्स अटेंशन. ब्रीदिंग डिफिकल्टी कभी कभी प्रेगनेंसी में नॉर्मली भी देखी जा सकती है बिकॉज योर यूट्रस पुशेस द डायफ्राम अपवर्ड्स, बट ये ब्रीदिंग डिफिकल्टी जनरली माइल्ड होती है और ऑन एक्सर्शन ज़्यादा होती है. बट इफ़ यू हैव अ सिवियर ब्रीदिंग डिफिकल्टी, it can be a sign of asthma, it can be a sign of pneumonia, it can be a sign of anemia, या कभी कभी ये कार्डियक इश्यूज में भी देखी जाती है जैसे कि कार्डियोमायोपैथीज, वाल्व इश्यूज या पल्मोनरी एम्बोलिज्म. प्लीज सीक appropriate medical advice in time. Have a safe and healthy pregnancy. All the best.